Biasa. Oh, la Ical dong bagus-bagus, mungkin dari dong kacil-kacil sudah ini mo. Arthur belum datang. Arthur terlambat kapa di sini? Salah jaga seng datang main-main. Wawancara Didi kudu dunia. Sini dong, dong. Habis ini ketemu Nana. Mangala baru baju putih nih. Peci-peci. Seng apa-apa, laundry jadi. Baru main peci. Ih, rawan nih, jang baku las kalo bagini, ujung-ujung bagini. Mangala, beda sepatu sama nih, Icel. Ini main talicin-talicin sih. Hah? Main talicin-talicin sih. Licin loh. Apa talicin? Ih, sepatu karet rawan ujung-ujung begini. Dia pake sepatu siapa? Setengah. Iya, ini sepatu karet paling rawan. Ujung. Deh, sliding, sliding, so sliding sampe sana dari sini. Makan dolo, balanda sampe sana. Makan dolo. Lapangan paling. Ngisi ke sana lah, Kak. Dinda. Sudah, sudah. Aman, aman ini. Aman nih. Ih, licin. Dia su baribut sana. Ini bekong ribut. Malah, terus bisa jaga tiga orang di situ tuh. Terus bisa jaga tiga orang. Hah? Oh iya. Tapi bola bagus. Ih, ada bisa. Licin. 10 sa. Dong bingung samua tu. Kosong tenga. Licin. Maso tenga. Nah, oke. Wasit, betul wasit. Sore. Minta, sana orang minta. Minta dekat boleh. Hei. In. Panggil, panggil. Yang bisa orang kontrol bola yang mana? Ya Allah. Jatuh. Gempa bumi. Icel yang jatuh. Bek kanan atau koda? Kanan. Tahu. Wasit su mulai tegas semenjak kapan? Dikasih Icel syuting. Dikasih lagi Icel syuting. Gaga e. Ih, jang su tampil tadi, kita pas masuk. Gaga. Gaga e. Au. Maso satu kali. Lari. Naik, angka, angka. Star. Orang Star sana itu. Ih. Orang su Star sana. Bola, bola nih. Nice. Ambil satu kali. Ish, kantung nih. Anak kacil. Tengah. Iya. Semua suruh. Dia kan di kiri. Angkat tinggi saja, sini dulu di atas sana. Ah, bagitu. Situ. Dapat tuh ya? Oh, oh. Sekali coba. Kiri. Nice. Kasih. Kasih capat. Atus. Kasih. Shoot, coba. Ih, seng dengar nih. Lapangan bagus. Di sana, tempat bermain bola. Lapangan sini, tempat bermain bola. Itu kasi duel, ha? Itu sih, lapangan ada. Paling di sana, cuma baku duel. Woi, asik. Nah, dia su takut. Kase maso lai. Dia su takut. Tadi kalo kanal jua maraya lai. Tujuh maraya. Iya. Kaki nae pas-pas. Tahu, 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 tahu. Iya. Pas itu. Maraya-maraya. Caki kaluar, caki. Ya, jang su ancor. Beta prediksi dia dua gol lai. Boleh malu-malu beta e. Nah, begitu sa, kasi dong dua 5 menit di sana, lapangan bagus badan. Dalam. Bola kana dia sudah ada. Adis itu. 10 seng nae lai. Hah? Saya kenal di mana kemarin. Tinggal. Tinggal. Jago. Seng perlu bagitu. Mau main-main jang gimana sih? Padahal bagus jang jahat. Sisi pasti si badan. Ambil. Kasih lai. Gaga e. Ose dapa makang. Domini. Bagaimana? Kecuali futsal. Ini dengan aturan. Ini dari dolo bagini sudah, mo bagimana ini? Futsal juga dari dolo bagitu lah. Tapi kan berubah-ubah aturan to. Dari over musti di garis, di luar. Ini. Nice. Wah, ampung e, dapa bala ancor-ancor dong ni. Messi ancor, Messi. Bala tarus ni. Ambil. Nice. Lama. Kasih. Jalan atas. Kasih. Baik e bola itu tuh. Oh, tuh di sana, di sini. Bagus sih. Kalo nafsu. Iyo. Nafsu ambil orang. Itu bisa masuk tuh. Bola gala itu. Seng kanal tiang dia. Hah? Seng kanal tiang. Dia putar akang paleng gaga ya, akang masuk. Nice. Demikian pertandingan babak pertama antara Pattimura State versus Balahang 02 dengan skor sementara 1-0 untuk keunggulan Pattimura State. Apa? Nah. Ayo, ayo, ayo. Eh, sini. Kiri basar, kiri basar. Lari, lari. Oh, sih. Tadi kalo gol boleh seru. Udah tadi. Itu berarti. Ih, jang baku las bagitu, eh. Dia tar ambil tuh. Dia dingin kapa? Dia dingin itu. Suara, suara. Angka. Main 7-2 ya? Enak. Balas, balas. Sini sadiki batul. Masuk boleh, suka sih. Iya, cepat. Suara balik, suara balik. Ya, suka baca paling amai, over. Yo! Balas! Lagi, lagi! Lagi! Naik, naik, naik. Iya. Suara, suara. Suara mana? Apa dia? Awas ya, hati-hati, hati-hati. Dapat, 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 dapat. Dia masuk sini. Kenapa seng mundur tadi? Nice. Masuk. Sebelah kanan. Iya, terlambat. Iya, masih terlambat. Suara-suara, orang sudah bingung. Masih. Pergantian pemain dari Waihaong 02, masuk Apik nomor 13, keluar Arif nomor 5. Dia bagus dari tadi dia. Semangat, semangat. Semangat, semangat. Andi, pas, Andi, Andi. Iya, semangat. Andi! Hei! Tenang. Iya. Suara, suara. Dari tadi kalau pas masuk, apa nih? Hei, Joni dudu. Tadi orang datang. Baik. Woi. Suara, suara, suara. Hei, pegang bola. Masih. Oh, lari, lari. Lah, semangat, semangat. Tarik. Kalah, kalah. Oh. Kasih. Ayo, ayo, ayo. Juara, mati. Kasih. Kasih lari, kasih lari. Andi, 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 hei. Jang gerakan cuma terlalu banyak. Aduh, aduh. Tarus, Andi, sampe dapa, Andi, sampe dapa. Awas, ya, awas. 7 menit selesai. 7, 7. 7 menit. Makanya, jangan kalah. Mundur, Rocky, Rocky, mundur, Rocky. Rocky, coba di, coba. Rocky, Rocky, go, Rocky, go. Naik. Lama. Lama barmaeng. Ariel paling lama. Isi kos kaki, isi kos kaki. Dia bingung. Ariel. Ariel? Ih, sadis, eh. Gak di gawang, eh. Gaga e. Sini, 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 sini. Gak ada gawang boleh. Suara, suara. Naik sudah. Suara, suara. Oke. Panas, panas. Woi, satu lagi. Aja. Sapa? Andi. Oh, dia seng bisa maeng kedua, maeng dari pertama boleh. Balas, balas, balas. Balas, balas. 7 menit pas. Selesai. Sisa 7 menit tadi itu Arthur masuk tuh. Pas ya, seng?